should take it slow. Setelah kita naik ke atas dan keliling, di mana of course keamanannya bagus, karena dia dalam bentuk cliff seperti itu ya, adalah jurang, tapi ada rail yang bisa kita pegang sehingga kita tidak jatuh, terutama untuk yang membawa anak-anak, hati-hati juga. Sebaiknya orang tua yang di sebelah kiri yang agak tembus ke jurangnya. Tapi saya yakin aman, walaupun jalannya sedikit sangat sempit ya, dan kadang-kadang maksimal 2 orang boleh jalan atau bahkan 1 dan saling menunggu. Seperti itu. Kita mengelilingin sesuai dengan petanya sampai kita mencapai ke puncak dan lihat pemandangan yang begitu indah. That's good. It's good, but it's getting warm now. Yeah, we walk from there, right? Yeah, we walk from there. And then we have lunch over here. Then we around here and then we come up here. Very nice. I like it. Let me take a picture. Here comes the train. And they will end up here. The train. Ada. Bahkan kita stop juga di satu poin melihat kereta yang sudah begitu tua yang pernah kita lihat tadinya yang di situ. Mereka sampai dengan suara yang tut seperti dalam movie-movie seperti itu, dan itu tahun kereta-kereta tua yang masih menggunakan coil ya, menggunakan batu bara semacamnya seperti itu. Dan kita menunggu sampai, bukan kita saja tapi banyak orang juga menunggu sampai dia kedatangan dari keretanya. Sungguh lucu, seperti benar-benar di bawah kejaman seperti itu. Kemudian kita keliling sampai ke puncak melihat pemandangan, kita turun dan kembali ke areal dari kuburan. Dan tentu saja ada juga di situ restoran kecil atau cafe. It's time to coffee break. Kita singgah untuk minum kopi ya, dan makan apple strudel something ya. Okay, don't worry because you're gonna be hiking a lot here. If you love hiking, it's not gonna be a problem for you. Like I said before, it's gonna be many cliff, but don't worry, the rail is there for your hand to hold it. And going some around because the street or the path is very narrow, so 1 or maximum 2 person can pass by each other. But don't worry, it's still safe. Going around, that's even the challenging. I love that. That's make you more aware of our surrounding while seeing the breathtaking view. And go around up to the top, and on the top you can see the view so wonderful with the Rocky Mountains and the tree. And you can also see in the we stop by and look at the train, the old train coming with the sounds of toot toot toot. It's so like bringing you back to the old times. I really like it. I'm really enjoying it. And you can just stop by on the top, get relaxed, look at the view, enjoying it, and come back down again, and you will come up and end up with the graveyard again. In the graveyard, then we decided to stop. There's a small cafe to have a coffee break and enjoy the food as well. You can do the same. A little bit pricey, the price, but of course, it's very common, but still can afford it. That's fine. Magical mountain landscape dari batu ini, atau bisa dibilang istana yang sudah hancur atau castle ruin ini dibangun pada zaman Emperor Charles keempat dan dijadikan sebagai tempat
retirement dia, sebagai tempat pensiunan, rumah pensiunan dia. Dan kemudian Monastery of Cholestinedron, tempat dari biarawan-biarawan untuk melakukan penyembahan atau berdoa di dalamnya. Ini karena keindahannya dan keunikannya dan perpaduan yang begitu menarik, menjadi motif yang populer bagi pelukis-pelukis atau painter pada zaman Romance, seperti C.D. Frederick, juga Brothers Grimm. Banyak sekali yang suka dengan legend dari Jungfrauensprung. Di sekitar Obi ini banyak sekali cerita-cerita, karena mengandung cerita yang seperti menjadi cerita dari ksatria atau witches, dan bahkan ada juga cerita-cerita mengenai banyak tersimpannya harta karun underground di bawahnya. Dan kemudian dari Real Virgin, dan Evil Robbers, atau banyak sekali seperti cerita yang kita dapat dari film-film Witches, The White Witches, atau cerita-cerita yang begitu banyak kalau kita lihat di Netflix. Dan saat ini kita lagi suka nonton-nonton film seperti itu. Jadi serasa benar-benar terbawa liburan ini ke arah seperti itu. Dan siapa tahu banyak yang bilang juga mungkin banyak hidden treasure masih di sekitar itu yang orang tidak tahu. Bisa jadi sih, sepertinya. Tapi saya tidak tahu ya. Tapi saya rasa iya, karena benar-benar government dari Jerman ini masih menjaga betul tempatnya, dan kita juga tidak bisa sembarangan menyentuh atau semacamnya, dan keindahannya tetap dijaga. Saya benar-benar sangat menikmati keindahan istana ini, dan romantic wall-nya ada begitu dengan warna-warna begitu unik. Saya suka dengan lampu-lampu yang digantung, patung-patung yang dibuat, yang begitu menarik, begitu tertantang dan sekaligus sedikit mengerikan. Dan pemandangannya di sekeliling dengan bebatuan dan juga pohon-pohon dan nature, fantastik, sungguh-sungguh fantastik, dan saya suka sekali. So when we look at the schedule, what's happening during the day, because it was a weekend and the summertime. There's one special event at night, which is gonna be orchestra, magical night they call it. And I can imagine what's gonna be sounds like. It's gonna be so much fun and so much mystical. You can enjoy. The atmosphere is gonna be so much different. But the thing is, we decided not to stay longer because of my condition. I cannot be so much tired. So me and my husband decided, like, maybe next time we're gonna do that again. Maybe next year we gonna visit, maybe in my condition, which is better. So I suggest you guys, if nothing happened in your feet, just stay until night. Anyway, because it's summer, even at 8 o'clock, it's still the lights on. So to enjoy all this is unforgettable moment, I believe. So stay if you can and enjoy all the event that happen in here. You're gonna be so much fun. In a magical mountain landscape on the rock, the mighty ruins of the castle, which was built by the Emperor Charles IV to his retirement home and the monastery of the Cholestinedron. The rock mass was not only a popular motif for the painter of the Romance like C.D. Frederick, also the Brothers Grimm wrote here the legend of the Jungfrauensprung. Around the Oybin, there's so many story and legend about knights, witches, buried treasure, underground passage, real virgins, and real robbers. And who knows, maybe there's a treasure still hidden here and built up to today. I don't know. I guess so, maybe.
So we also can enjoy the medieval flair of the castle, the romantic walls, and the beautiful view with the brown color and the lamps is so cute and so old. It just like bring you back to the story of uh, witches, and then the story of a Game of Thrones, or all many serial in Netflix you can find now. It's just like we are in that movie. It's just so mystical. I really like it. And it was summer. It's a good weather, fantastic view. What else you can get? And it's so cheap. So I recommended you guys to come here when you visit Germany. Really. Oke, ini adalah akhir bagian dari liburan kita summertime ke Burg and Kloster Euben. Semoga semuanya bisa menikmatinya dan semoga ini bisa recommended untuk perjalanan Anda ke depan. Dan saya cuma bilang recommended. Oke, bye-bye. Jangan lupa like, subs, and comment. Juga share ke teman-teman lainnya ya. Good job! Bye-bye, Oibin. See you next time. So we finish. Look at this. Very nice. Very nice. Recommended you guys to come here. With Samsung in Germany.